o so batlile o ka piengwe ke batle o ka pieng a ke jwale ke bona akena wa feme akena mo nka ba le teng o ke hloka hore ke tla ge ke lo reportela mang o tla nthusetsa alright wa feme ha ka ba khona bala ba tshaba hore ba ka ngatumela kaofela nne batho ba bangata ba fetang 10 empa re ha ka ba khona ho ka ngatumela wa feme ke tsamaye kanti bosiu morero wane wa ngwetsi eso tlo phetahala ka hobane ke motho yane a dintho ha di tla ke di utlwa ke utlwile hore ha hona le ntho e seng hantle o fa mene ke sa go bala o ntso robala o le mong ka mogorong wa hao ka mo ke ntlo ke forum e mona mola ke tsitseng yona nna ke ka moreng ke ka moreng ina le matile kenang ka hona ke lwanne le ntho ena wa feme ko e ka ke bona ntho ena mara e ka ke batla ho robala ke mantsobe e ke ne le ntho apona ke lwanne le ntho ke lwana le yona a ke e bone ke eng qetelong ke bone e se le katse right kanti ntweng ena ke lwanang mona mo o a utlwa ka mano icon ka mane moshimanola o na le bothata ntho ena ko e nyamelang ke na ko mona mola kokotang a kokota re keng ntho ke ena e ke lwana le yona mona a bula monyako fa mene ke tshile ka kore ne ke ngwapue ka manala a mahlano ke manala a yona katse right wa feme ke nkile qeto hore okay ke nthwane ngwetsi se itseng lo etsa mene te patais ona taba ke tsamaya wa feme kana na go bosiu ke go mona mo laje ke kopa ho lo hlapa gore a ke tsebe gona ke tshwantse ke tsebe go bohloko ke re e ka re ke tshitswe ka terata hane mona molo ampize ma ska tsamaya mana ha o kopa le ntho tse ga ke tshabe motho wa tse ke tsamaya bosiu ke tshabe o lo hlapa kae wena ne lo hlapa letamo ka tlileng ka hlonya hao hore wena o batla o lo hlapa letamo metsi a le teng ka lapeng ka kelello ya ka hobane a ke re ka lapeng ka mo le teng tlhaselo e teng ka tlung kelello yo fa kelello e mfa hore ke lo hlapa letamo mohlomong se etsahetseng ka ntho ene nhlasela se tla tloha o dumela hore ona le sesila ya gore ke dumela hore ntho hona le ntho e kentseng honna kanti nnete wa feme ntho e kene honna mona molo hanne ka khutla ka robala ha hona letho hosane ke tsowa ke ripotela eno motswala icon jwale ka no itse ska ka tsamaya ke tsamaya ke hlobole ke monse se etsaetseng bona ho etsaetse wa mo hey a se utlo monate mane motswala bebile re hlophisa mono re tsamaya re ya Durban ke monyane mara ke lo ithuta ho sebetsa ka nna ka khwahla pisa mo ke khona go sebetsa teng o iswa ke Mandeben ke motswala yena motswala o ntse mo reportela tabatse e ne le yena motho ana ngime le hlakore laka ke tsamaile lena he wa feme ka ya kono ka se phomelle ka mosebetsi o hantle ke khutle kanti o khutla haka ke khutla ho to phethwa ho di mantho entsweng ka ntshwane go ditse ka ona gore ne re ithuta jwala nkgono ga khadi wa yino mmangwane o teng mona ke mmangwane wa ntate wa ka ke mosadi wa ntate mohola tswala ntate ampitse go a ntate molo ke bitswa ntate molo he a ntate molo o kotla kwano o tlo qetela nthwana maobane a tle ke fona be le skala moholane ga ke tswa moholwane ke a o beile mono ai wa moshimane ke nka mono ke enwa hana le qalelletse ditaba tsena ka tsona le motse tsa bo 1817 ne sentse le otla alright vale wa feme ke itshotse se ke nwele morara o no entswe nke be ke sa nwa ke fona o tshetse khona kelelo e tlang wa feme ke tlo botsa story se ba mohlomong a ke so se ke la ka se bua mara ke golang ka ba ka statella
ka mora nako e sa se fediseng pelo ke utlwa ke se hantle ke ba sekele ke tsamaye ke kampeng kapa ka sefubeng kampeng ke tsamaye wa feme hai ko riwala motswala hayo motswala o ile Fixburg ha ona motho nka ka mo reportang go ke tswanwa morara mola ha nkgono ene ba ke sale hantle ke ba sekele ke itsamele ke le toropong ke nne ke zole toropong mane se ke tlwetse sekolo o ya kae toropong ana go sendale kapa toropong go sendale ko ke le ka hore ke bona gona ha ntse ke ya godimo tlase na ntwe e tla thola e bang e ya ntlhasela ke tlwetse sekolo wa feme ka taba ya bophelo bo ne se ke bophela ne bo sa thabise Alright wa feme re tsamaye hele motswala ka after new year re tsamaye le motswala ho ya kono hape ke khutle se ke nwela ke re mahleuane ke khutle ha ke khutla ke mo ho startang jwale dintho tse etsahetseng feme ke ba le hape ke a le ntone ha rangwane ha ke le ha le ntone ha rangwane batho ba mo ba etsa same story se ne se etsuwa mane o sentala ke sala wa se ke le a le ntone batho ba motseng mo hai ke fumana go no man e ka re ke ka po bathong ke ho etsela eng bophelo ba ka e ka re ha ba bolokeya why mo ke tsamanteng ba ke tla ba ditlhaselo tsa batho Alright wa feme ke tsamaye ke Visions Crew ne ka nna nako eo ke sa le mokhutswane la ke Visions Crew ke fihle ke fungwane mosebetsi Central West mane mo itswang fish oil ke mo ke la ka fungwana support ya bontate hostel mono ba baholo ba mpontsha tsela ha ke ba jwetsa mathata a ka ba mpontsha tsela nnete bang aha bontate ke le ngwana monyane empa ne tlhaselo ya se stope wa feme hore e be ngata ho nna ke sebeditse ntho ka tsang dikgwedinyana ka femeng ka mono ka robeya wa feme robela tso ke nya khepse ya re khepse ke ta ho tswa ka tshwarwa ke motšhini o bona ke gola monano ka tshwarwa ke motšhini mona jwale ke tloka le moshimane o mong o teng o dula Beverly mona o sa khana dibese ke re mona icon ka mehla ko reportela ditoro tse ke di logang a re no mona ha re ya Kroonstad ke mo o lemetse wa kenya khepse ke mona o batle go gaolela tso ke motšhini ha ke re Kroonstad mane ka re gona le motho a kgonang go bona ke re Kroonstad le moshimane ona he ke mo ke la ka fungwana ditaba teng Kroonstad hore wena le eto la hao a se le la hore ka sebetsa wena Kroonstad le ya kae maplasing le teng kapa Phomolo location Phomolo location ya Phomolo location jwale le yena ka taba maphelo a hae o la qetletsa a utlwile ona le motho ana le dipono mono a ka kgonang go a rarolle taba e ya ka ya ditoro ha ifila mane ke mo meno ha be ke bona ditaba tsa hao o sa le monyane no tshwantse o tle le batswadi ba hao kwa ke tlo kgona ho phetha se ke se bonang ho wena mona se bang se ke sa stopa a ona mo sto stopa teng e bang tharolo e sa fungwane Alright wa feme ke kope ho ga chimme a ke sana mme ene motswadi le ntate o ntse le teng maka jwale o sa anyetse jwale ke be ka ya ho yena ka molata ka re atle kwano mme wana ka se dumele ke kopa o ntlhalosetse wa feme ke mareng hona re ash ke bona ona le newo ene jwale a ke no re ho wena newo ke ya eng empane se etsang hore batho ba o sala morao tje hona le ntwe tshwantseng e bule ho wena hore o tlobe molemo setjhabeng a ke no hlalosetsa hone o be le molemo a eng ne ke tlo hlalosetsa batswadi ba o hana ba ka batla kwano jwale go fa hafu fela tse ntho tshwantseng o tsebe gona ho baneng o setswe ka morao ene ho sala ha batho morao ba o setse morao
sa bona ba bona se ba se bonang ho wena se go jwetsang sona hore bokamoso ba hao ke bo tshabileng ke mme yona ke botse o hlalosa mme hlalosa a no ntwe ke le ka ngwe go hlalosetsa yona e bang batswadi ba hao ba ka tla kwano nna le bona ga dumellana hore re kwa holle kapo ho belele eto le ke tla ba laela lona ba le tsamaye hore tsela tsa ho tle di bulehe o tlo hlaka hore o tlo ba molemo setjhabeng empa ne ke nana go seo ke ntwe nka kae buang le batswadi ba hao mara ha o mme wa hao hayo o sona le ntate fela etsa hore o tlele ntate kwa tlo fa ditaba tshika taba mangolo nda ka ngola mangolo ka ngola mona molo ka mo jwa ditaba ka ba enka ntwe wa tota wa feme bohloko bane bo mona ha botota ke mo jwale ke se ke tshwanetse hore ke tshwantse ke ne ke se motho wa dingaka kapo wa di-clinic wa di-chemist go reka meriana ke go man ke tshwantse go reka moriana nka ka o nwang ba dipidisi gale ke dinwa ke chemisting ke do batla moriana wa dipeine ke mo ile ka kala go bona